Etu akwan so samne so de wakwa akopie mu ewe Afia poye mantam no emu embebunu ku obi a wo ho no mate wo ho agumontene so a wo ye oye kire ni nyina na se won kwan a wonam so no enye nea edi mu kra na se ye hwemu a baabi te se Bolga utumi fa honom ekopie mu ewo Niger Burkina Faso na Togo na so kwan no enye na ne ha won kra kese ene se mrahye bedwafo bi a wogine mu ma ade hye wo Bolga West Binduri Pusiga Garu ena tempane ne npotem nyina enam sa kwan so nanso wonyina ayi wani ama wo Adishia wonumu ewo etifi epoye mantam no emu Bolga eniabri papa watu wo ho edegu monten so wonsem nyina no ene se eye kwan a wonam so edi akoniabane ade se kwan no eye kra de sa sunti wonum atentesu kokko ede akira ban ne mpanifo wo kire se kamia ye se aban no adwumadi a wodi eye kwan hodo a wo ye nyina no eye Bolga kwan ne de ya ade se aban ne yine ni kra de ama wonum a emfuturo ena eku wo mo ho ne bie wonso wo kire se kwan no de a wonum ebe ye ade se wonum ye ni sa sunti nam so mantokro bebre na ena aba kwan no eso a efira fempinu ene aduonu miensa emu na wabo ho wade a chempanifo senke beye ewotwe wani da ba hwe obone so besi ni ade se watimi ate bibia ede fempinifo no akache enam so makwanhia pina ena isisi ewo ho no nyina no ejine kwan a enye no esunti ebie wonso wapomode ho nsem nyan na so nyina no ejine mfutura bra no ne bra no wo home ede ko wo mu ene nti wo kire se wo maban no akosi eda ya woda ye ofri so busumi no ne da etoso edunsia se wanti bibia enfra ban na kache no ma ye kwan na afa ma wono mu de a ene na wo ye kira wono mu ebeye ne be chende a wo mu eye ni sese eno nam so ma woni mu nyamfo Paul ya wono edi eye wo ye kira wono mu eye no animu e de ensem sei eto edwa. We are calling on to Ghanaians, the authority people, they should wake up. And like the politicians, they don't value we the Upper East. They don't value us. The politicians, they don't support us. So we are begging them, We are not causing any harm, but we are only saying our grievances for the entire nation to hear. And to even see, this is a main road. So we are pleading, politicians, wake up from your sleep. You have slept a lot.